agus fáilte Rosenstock go an Seoladh leabhar speisialta seo atá tarliúint líne amháin don leabhar Smaointe Beaga Cumhachtacha. Tá an Seoladh fiúil seo a chuirle fud an domhan cór.caí agus leathanach Facebook leabhar cór. Is fhíseán Ciara Ní Éanacháin agus ba an imeacht seo a chur láthair gomsa ó cheach an seo I maiile fia ach ba daoine eile agus sníoranna eile a dúirt isteach gom de linn an am fad. Agus marhí sé ar fad thart leabhar clé agus tásúla gom gur féile bheith linn ar ba dúise le buchant agus ba deisna gribse ag bailile ceisna chur húdar an leabhar comach. So dús ba méid leabhar le scríbnóir an leabhar Pól Ó Cainín agus le rain ceisna a chur gom agus is féidir libse ón anseo Labhraíonn a half Tristan Rosenstock an Chicago agus treéis de cainte sin ar fad seolí an scríbnóir agus fearléinn Pádraig Ó Siadhail an leabhar ón áit ina bhfuil sé hain. Agus mar dúirt méid ba deis a gribse ag bailile ceisna nó teachtartaí eolaíochta ar an feed nó ar Facebook so bídí portach mar tá dúisna an céad dúis a baile buchant ná €5 don feed litstrip.com áta fér leat annachcuid leabhar chinach. An dara dúis ná cope den leabhar hain agus mollam gomóra tá má cope a gom anseo. No mála sipadúir de cór agus fér leat sin úsáid chun na leabhar ompar timp na háta mas míon leat. So dús bháilna me lua ba fhui láthair tá díal special a gin líne, so €8 is fér leat an leabhar canach ar €8 seachas €2 go bhíons ar de an ná sin don leabhar tá sheoladh gin aniu Smaointe Beaga Cumhachtacha. So Pól an fér leat mé cloistear an bhfuil tú an sin? Tá mé seo agus chun go maithú a chéire ar mágad. Agus gur mágad tas is bheith linn aniu, cábhfuil tas a fhui láthair? Tá mé in Africaí chóir Africaí an jazz agus an níochta in maiile clia agus Níl tú a bhád raim in ná sin mé. So seo a chéad leabhar, an céad leabhar leat a fóil Smaointe Beaga agus is leabhar fiction eolaíochta a scríbú díirithe ar anmóí fásta so céim fá gur scríbú de eolamóí fá. As rud é go bhfuil go míon ag plé go minic le bheor bhhaine le fólamóí ar bhealaí éagsúla hachla mé gur bhíú beidir scéal a scríomh de bhéine fásta agus de bhrí sin de bhétain cibhréir siimplí agus teanga implí úsáid a bhallad na léthirí hon an scéal a léo a bhéil ar an level céir na leis an tuiscin se tácu ina teanga héan bhí mé so go muna daoine taithna fa scéal nar bhain beidir nach feictar cumminic sin sa bhéalaigh táiste go gur scríomh Piers Paisley an bheor sin astronaut ag tú sé chéitseochaite agus scríomh Pádraig bheor Piers Paisley agus táiste go gur aistrí Panu Hogland an bheor de chuid Isaac Asimov ach sa leor seo bhí mé géirí beidir fiction eolaíochta agus gná héal daoine a chur le chéile anas go naith daoine a thar timpeall ach ag an am céarna go mala sé iad chun an amana is maithile daoine fiction de cinneal áirithe ach ní maithleá fiction eile agus má haismin tú saoil atá nach bhfuil go chomlan cos leis an saoil atá acu mála sé níos mó iad sin fear éach daoine ar dalas ar chláim na mblianta tuisc nach an é agus an gná héile bhí acu agus tú suit mé fiction eolaíocht sa tlí céarna tá sé ar fud a fud an leor ach níl sé lárnach sa scéal go lárnach sa scéal
agus Hardian best. An féile mé cloistear ríis. Is féidir am a bhfuil láthair rénos. Go raibh. An ceistí mé chun rá nó an ghuéile idir an technoliaach agus an cuaachta tá leir. Parí an ceangal ag an tosa san átá nuam. Tá sé granmhirnis bhfuil an technoliaach ag immer anna cuaach. Well, it's not am go an technoliaach níoldraach ar slí amháin. Janan sé maith a bhíní áirithe agus janan sé olcht a bhíní eile. Cuir gas mas minion tú ar nó a hála né leis an víris sin a cur timppla an dóin ar riomhairí. Mas minion tú gur chuir siad an víris sin ag Chernobyl agus ag an darla with ag an gin fe mu pump ach ag an tír na ag célan seo cartúla ar gléis canan céirde ar smaointe Beaga Cumhachtacha sin ar Larba ach na smaointe tú siar ar scían technoliaach anseo is féidir garan daoine bia le scían ach garan daoine eile scórnaí daoine eile le scían tá brahan technoliacht ar na daoine a úsáidteann an technoliacht agus is dóil an go gaiimiid fis a bheith agin oirín héan agus tuiscin se bheith oirín agin ar méanta gus sin na rudaí a thiomnaí an gachrod na méanta atá ag daoine agus is féidir le rudaí maithe a dhéanú le technoliaach nó drachrudaí a dhéanú le technoliaach. Agus so fáim mé an ceistgurtnis an scríbh tú leabhar eile agus má scríban an maiid sé. Well, sin ceisháid. Well, Jerry, well, the male sibling daoine an béidir go dheanhín ra le sin de béle fecha de bhéh simach an béidir tríle winse a ríis fóla mé an tú rudaí ón géideáir agus tegann tú béidir gur chóirú sin a hahaint nó gur féidir an sin an orabert nó henig rin smaointe thugam nar a bhí mé a scríú agus so béle fecha ní féidir mar Well, má taine ag bailile inis cinál fisrach faoin leabhar is féile marrá gur féile éisteachnis le gopín Tristan Rosenstock ag léamh sliocht gara beidir nó cún nó méid ón leabhar. Bhálinn an t-eolas uile sin a chur in léas beag ar san asa. Nis tá seán a bra ar rinne sa seomar seo. Déanamid spéaclaí eile de hismóirí cheáin agus beidh siad an ansúil a chuineáil ar cheán. Ach ní bheidh sé neamhs bleach ar sa Fergus. Má tá fadhbann leis an idirlín be sé cailte. Thóg nasa busca beag tarnteach ón mórd. Seo inchin cheachtarach cheáin ar siise. Curtamid na Grianachra féir, tá bugarí ar an gléas, a haníonn siad daoine, áiteanna agus ar uile. Cé chomá agus atá an gléas le haigeanna ar sa Marcus. A hanóigh sé daoine 7 faoin gcéad den am ar sa Fergus. Níos fearr na mise sa saoil taobh mud an Yspadéal ar sa Marcus. Cangaláimid na Grianachra le téacs ar sa nasa. Curtaigh an téacs síos ar na rudaí éagsúla a tharla de cheann ina héal nuair bhí sé leis na daoine sin. Mar sin de feici sé duine éigean, ach nó ag an gléas an duine,
agus curthaigh sé téacs fáil, seo de chul cathair séamas, is malat é, sa Marcus. Sin é, sa nasa, beag níos mó eolais ná sin ann. Curtamid bogara eile an gléas. Aithneoidh an bogara sin guthí aig an duine. Má aithníonn an gléas aig airgach, feicigh seán bí cuarmach scáileán na spéaclaí, sa Fergus. Ach má aithníonn an gléas aig hásta, feicigh seán bí de thuaimhneas, sa nasa. Mar sin de aithneoidh an gléas daoine, sa Marcus, curtaigh sé scéalta fáil futhú, aithneoidh sé mothúcháin na líne son, farraig, áthas, brón, agla, saonas, drochmheas, íontas. Ach, nuair a chuirtimid na cuioine sin fáil, ní bheidh aon nascs na cuioine sin le tas, le dahanna, le rudaí a bhí ag tarlú thar timpléir agus na cuioine sin á grothú den chéad uair, sa nasa, sin míbhantáiste. Well, cumann an intin a start hain. Tuair cuioine bréige do dhaoine agus cosnóigh siad na cuioine sin chomh láidir agus a chosnóigh siad cuioine a tharla in áiríre, sa Marcus. Sin fear, sa nasa. Agus tanga, sa Marcus. Conas sa charóig an gléas le seán labhairt leis an duine ribhe. Tuair seans dúin, sa nasa I gáire. Tá an inchinn ag ferbert ó tháinig na chéad chréatúir il chealacha le chéile na milliún bliain ó hin. Tuair coppla mí eile dúin. Cumarsáid dúis, sa Fergus. Má tá pionéir is mín linn fis a bheithe goin cabhfuil si. An sin tanga haléir, dinamid ile botúin ach ceartáimid iad, má tá an tolas a goin. Tuigh crinnis mar rachaigh seán aig. An sin tá an cóhéic sosialta cultúrtha ann, leabhéil agsúla tanga. Is féidir linn tanga cheáin na hebhrú le létháireacht, le tagabháil le daoine in áitina agsúla. Has Fergus. Be mé arás, sé, agus ag siúil ag an doras. Caithfidh mé coppla rud a íoslódáil. Ón idirlín, sa Marcus. Ní ha, sa Fergus, agus dimigh sé faoi dheifir. Sampla den chóhéic sóisialta cultúrtha seathé sin, sa Marcus. Dúsáid Fergus tanga na ríomhaireachta le hinsint dúin islí as, go raibh sé ag dul chuig an seomra is lú sa teach. Well, bugamid raig go rud eile go tapa, sa nasa. Tá mé buairthe gnéanamid robot de cheán. Tá mé de chur eolais isteach, ach bhfuil na thuirlaí aige chun dailleáil leis an eolais sin. Sin ceist mhór, sa Marcus. Cad faoi seo, má tá roghna ann na gníomhartha a dhéanaigh sibh leis, beidh seansaige feabhsachar na thuirlaí sin. Sin smaoinemh, sa nasa. Buinhamid tríolas. Scríobh sí nóta síos leathanach an mórd. Bhí ciúna saoin feadh tamil. Tá mé arás arís, sa Fergus. Sin go maith, sa Lorna, tá mise I gimimecht tá tuismothirí cheáin tí imimecht. Has Lorna agus hiúil Fergus chuig an mórd agus hí sé. Gurbh maithagat, sa Lorna, agus dimigh sí. An scáileán chunig Marcus tuismothirí cheáin ag fechant I dro cheáin. Chrum Marcus agus chugar sé I gluas argais. Inis de cheán a bham agus a dhead a rá sesin. An scáileán bhí éilí sé caint. Well a cheáin táimid I gimimecht inis, feicimid tú an teachtain se chuin siise. A cheáin sa Fergus, chuirt a bham agus a dhead isteach sa chóra agus tú a caint le de hismothirí. D'éirigh aig éilise níos mó an scáileán agus seán a boga níos congraí de. Fóg seán a lecin. Nuair a has seán siar arís, bhí cuma iontais aig éilise, agus thosaigh Alistair gáire nuair a chruith seán lámh leis. Déach Marcus agus nasa chéile. Níor aon duine cheann sin dhéanamh.
Díomh agus fáilte ar ascaí an seoladh speisialta fíorúil seo don leabhar Smaointe Beaga Cumhachtacha. Bhí brise a gcuin an sin agus mitigéis go Tristan Rosenstock ag léamh sliocht ón leabhar. Ach inis is tá sin andom cúpla teachtarach ón immeán sóisialta a léamh amach, so dús tá muid de lola arála Katrina Callan a Breathnaigh Uring ó Cambridge agus Rodéon cosar le Schwarzenegger ag teacht le an gach den bhhairú tá mé insleacht chéirge de bhéad daoine insleacht chéirge Orabert go pointse nach go mé na gléasan in na níos cloistear na daoine mar sin de agus mas muoíonn tú ar na monarchan go léir ina bhfuil gléasan ag Ciara Ní Éanacháin agus tá sé ag teacht an tosaí rénos ach béle feicil an iarúideá in rud níos mó dhéana scríomh cinntainmatá ar an fichailí sin ón rúis bheoir ar na málamh faoi an dáil a bhfuil siad ag farbert so béle feicil cad a thardóin. an agra go an sin ar maga. Agus inis sé fóric ó sheol olab le héireann in osscoil Breathnaigh an Halifax a seoladh an leabhar seo agus tá póric linn inis chus táú fóric. Tu me táta chéire? Gur maitha go as a bheith linniu. Well, tá a dónarm sa gur thug leor cócurú an tuairisceil nua seo le Pól Ó Cainín Smaointe Beaga Cumhachtacha a sheol ar an Idirlín. So nar bhí seo deaghfuil lom faoin sheol seo, tar agur mé go raibh cleachtach ar curháil mar gheall ar an fostatá agam sa thar ach mar hampla tá mé cleachtach ar líne Canada bheith lorg anim na Gaeilge le haigh goid pláistí, le haigh goid patí, le haigh goid tiganí saoirí, le haigh goid blad. So ní Jeremy a gafuin na tatúna, nach in tatú a hagan ormsa, an rachtasí ar nós an leanan Celtachas commasí ar hirim an dóan a ahrú rud beag nó churas a rocht rud beag. Ach sean chéadúr gur iarormsa urscil eolaíochta in éalacha a sheol BEO ar an Idirlín agus ar nóid tá mé brasásta a bheith buinteach leis an hócáide starúil seo. Sí seo le fáilte a chur ribh urscéalaí nua in éalacha. Mar bonanas na fillí atá có flúirseach farsing le tweetna róna le Trumpa, ní le ard sin urscéalathe an agus bíon splás an de ghanéile a gcónaí. An darna rud atá magalta héan is a stire de fól, agus caihí muinte ghire, mafiosa ghire Jerry Dini Elevator, caihí muinte ghire seaasú le chéile. Agus an trí rud denna mé héana atá ag múna na Gaeilge dólamóirí fasta, mic léon olscoile seo Canada, agus mar sin tá spéis agam sa leon léamhaireachta san ábhar léamhaireachta atá ar fáil den aicme sin. Is brealam an trais seo fólamarí fasta atá ag glór cór. Le bliain de beaga nuas, tá mé tréis sé úsáid buint as cion den na leor sa trais sin faoin gharda Paloma Pettigrew. Agus tá mo chuid mac léon héan tá sé bra chhlaachta ar imachtaí a Paloma. Ach ar nóí, mar bhreaíonn tú ar na leorthaí sa trais sin agus seo mar atá buna an annach chuid acu le scéalta blachtarachta. So mar sin tá fáilte ar leith raibh seanra nua tíbhastí den trais sin. Ar nóí níos seanra nua maithas amach litseocht na Gaeilge an leor ficsean eolaíochta. In aiste dul si Philip O'Leary tamil de bblion do hen, rinn sé survey ar an ficsean eolaíochta in Gaeilge agus ní nach inú bhí Cathal Sander in tríalhaint as an seanra sin. Agus mar hapla tá dornan lóraí sa trí an Captain Sperling, mar haplan an Captain Sperling agus an Planet de Flesk agus Captain Sperling spásfílata. Well, tá agan go léir go neart
fásfílatí a saol na Gaeilge. Ag ag an am Ciarna. Ma hagan tú curmagas coppla or scéal de rineoga le hirle na gíomhaí agus beidir curmagas chor hampla eile nos an tionscadul le Tomás McShimon. Níla urid sin cinne lór an dhéalacha faoi chuirsaí eolaíochta ó híomh an icsinse. Scéal bras sáléite jazz scrífa Smaointe Beaga Cumhachtacha. Ficsean eolaíochta atá site in éireann ar líne mar bonan curmagas is bailach na bó finne nó ar an ghealach nó sa spáisiún idirnáisiúnta. Lór é a bhfuil blas comhaimseire air. Sa leat aniuan bí near cainte ar víris a ansian an cholan curmagas, ná víris a ansian na ríomhraí. Sa lór seo tá víris inné inaithin fearóig a chur amhaid agus éon chibne teici ar an saol, ná éon ólas a teici ar an saol a scris. Nos an víris a chhlacan sheoladh ar inaithin na príomhfarsan. Féin an tuairiscéal seo grim ar intin is ar haulaíocht an léthóra. Curmadeithne ar an mhór parsan, an drámata toirt éire den ar óg Seán tainimata air, agus curmadeithne ar an drámata ligin deorthú go siad ag toirt éire dá. Scéal eolaíochta é an bhfuil an chibhlint, an chóchealaigh idirnáisiúnta, an cardas, an cholaíocht, is beidir ag an jeú an romansíocht in an orlaí tríd. Gan doubt tá plot dar rira an, ach an gran dú go hairithe, san insin agus currentí sin go mór leis an scéal dar lomsa. Agus níl an seach sampla fannach amháin, ach go luas san or scéal tá éilis maithir cheáin tá sé caint leis an Dr. Marcus faoin drochháil atá ar amach. Ní chreidim go bhfuil éon rud a stí in a cheann ar sa éilis. Tá inaithin cheáin có folú le boxí fhíseanna in éireann inis. So tá Seoladh beaga an chéinneal sin tríd an leabhar a bhain a gaiire asam agus buna sé gaiire as léthirí an leabhar seo. Ar nóid tá dúchlann ar leith ag buint le leabhar tá díirithe ar an ólam ar fásta ó híomh na teangaide. Is mór an codú an ghlúis ag cúil na leabhar sa tráith seo. En hananta sin iríonn le Pól an tain réim teanga tag an eolaíocht héin a chur a láthair ar bhealach atá slachthmhar, atá sáthaice agus atá sáléite. So tréasliam an tuairiscéal uair seo Smaointe Beaga Cumhachtacha le Pól tréasliam a gháis go leis, tá súil agam san nach fada go bhfuimeid an darna thuairiscéal mhuí. Mar sin na stocha nar bhíonn siad ag seolú na lán don chéadúir nós a bhíon nach ar nói ná budgeal champagne a bhreisiú ar híal na linge. Ar nói sa saol fiorúil ina bhfuil muid faoi láthair ní féidir lena leithéide dhéanú. Ach sa chas éirithe seo chun an leabhar seo a cheoladh góficúil is leabhar an méid seo rá. Bíp, bíp. Tréasliam an leabhar seo leat a fáil agus go néirí go seo lei, gur maigad. Gur maigad. Go díal ar fád. Gur míle maithe go a fóric as sin ar fád. Agus aontaíim leat agus aontaíon rointas na héistóirí ar na iontáid breathnaigh sin maidir leis an gran sa leabhar mar sin tá cloistear go gom ar a fáil. Tá scríneoir brin a spreagadh tusa chun canmar na scrín. Well, an rud éagsúil was maidir na scríbneoirí beidir mais na gapalaín agus ach cumáile sin bhí éisteach le daoine costal le Dave Allen agus le Jarachar Marks agus Clara an Telefish costal le Cheers agus Fraser agus Valerie Ted agus Alan rud éile costal le sin. Well, ma tá rud éigean sa scéal
a chuirí gaiir iad ó an go go bhfuil tuiscin seo ar an teanga mas féidir le gaiir a bhain teasta agus so sin fear chuir mé an grána isteach chun minic sin agus tásúla leis na léthirí agus léir gur heitin sé le rinstíomh go dtí seo a rénos agus tá mé an léomh gur gannearní a gaiir agus rinne agus is fiú ag bluí tú ceis antanga an sin agus cinnte caríonn sé go mór go bhfuil na nachna ag cool an leabhar so tá meachtain ag scrapiúil leis antanga éidir si dul ann agus an sin an nach sin aimsú. Sin deire an seoladh mar sin is dócha so gur bhíon mú maith go a fóil as a bheith linn agus cumá agus as an órán sin. Gur bhíle maith go sé ar fád a go bailile agus as gatainna heol teachtartí isteach fáinna bútóirí na fógurt ar an tíomh éis an chréile seo. Tá é í dearmid bhfuil an leabhar féin ar fáil a linn na hócáide seo agus dearcan níag chumá agus gotí an cúgulá de úl, ba sé leiscin na speisialta de €8 in áit €2 a bhíon air ag an ná. So sin é nó bhfuil bhíchas fríos de gatainna bhí páirteach de eile is just ag agus de rón nó dachartí ar rinne gachrád a agrú. So, lá go fólín.